Nisoenggipa sakantikon rimchaksoa da·alni kobolona, na·simang nienga Short Garo News TV channel-ko. Na·simangna samtangtango ong·enggipa obosorangko aro koborrangko pangnan ia channel-o sokate on·enga. Na·simang ta·rakkale koborko man·na sikenchim ong·ode ia channel-ko subscribe ka·e donchina nisoenggipa sakantikon mol·molatenga. Da·alni adita chu·gimik koborrangko parakatna skang koborni katta bichongko sulsul parakatskana. MDA2 minister-rangna portfolio-rangko suale on·anga. Thomas A Sangmako Assembly Speaker-na seoka. Susagipa bang·dugani a·sel TMC party-rang election-o cherikna man·ja. Opposition dolni gimin agangrikkuja. Me·chikrangni salko manianga. Da·o joljol parakatan katta bichongni chu·gimik koborrangko rongtaleba ma·sibate knaskana. Bristibar salo a·dokni Chief Minister Conrad K Sangma Cabinet Affair, Finance, Forest, Environment, Home, Political Planning, Mining, Geology, Election, Personnel, AR Program Implementation, Evaluation, Information Technology aro Communication gipin minister-rangna on·gijagipa portfolio-rangko an·tangna ra·rike gipin department-rangko gital cabinet minister-rangna suale on·angskaaha. Chief Minister Conrad K Sangmachi dilenggipa MDA 2.0 cabinet-o minister-rang NPP-oni sakchet, UDP-ni sakgni, BJP-ni saksa aro HSPDP-oni saksa dongachim ine nikna man·aha. Indake ong·engon Deputy Chief Minister Prestone Tynsong-na ia chango Home, Police, PWD, Road and Building, District Council Affair aro Parliamentary Affair Department-ko on·e sakgipin Deputy Chief Minister Sniawbhalang Dhar-na Urban Affair, Transport, Commerce aro Industries, Prison, Correctional Service Department-rangko on·skaaha. BJP-ni AL Hek-na ia chango Animal Husbandry, Veterinary, Fishery, Printing, Stationery aro Secretary Administration Department-rangko on·e NPP-ni Ampareen Lyngdoh-na Health and Family Welfare, Law, Information and Public Relation aro Agriculture, Farmers Welfare Department-rangko on·skaha ine koborna uiataha. Koborko man·soani gita UDP-ni Paul Lyngdoh-naba Social Welfare, Tourist, Art and Culture aro Textile Department-rangko on·e NPP-ni Comingone Ymbon-na Food, Civil Supply, Consumer Affair, Water Resource, Home, Civil Defence, Home Guard aro Cooperation Department-rangko tikatskaaha ine koborna parakataha. NPP-ni sakgipin AT Mondal-na Power, CRD aro Taxation Department-rangko on·aha aro NPP-ni Kyrmen Shylla-naba Excise, Revenue and Disaster Management, Legal Metrology aro Home, Passport Department-rangko on·skaha. Williamnagar-ni NPP MLA Marcuise N Marak-na ia chango PHE, Housing aro Soil Water Conservation Department-rangko on·aha aro Rongara CGU-ni NPP-ni MLA Rakkam A Sangmana Education, General Administration Department aro Border Areas Development Department-ko on·skaha. Cabinet dambibatsranggipa HSPDP-ni Shakliar Warjri-na Sport, Youth Affair, Labour aro Registration Stamp Department-rangko pakwate on·angskaha ine mijal salni bako koborna parakataha. Parakatgimin katta bichongni gnigipa koborko rongtalbate knaskana. Meghalaya Legislative Assembly Speaker-na election-ko ong·atani opposition dolrangoni susagipa dongjaani gimin Bristibar salo North Turani NPP-ni MLA Thomas A Sangma Assembly-ni gnigipa Speaker-na seokako man·angskaha. Seokako man·ani ja·man ua joljol ku·mitchete biaptangko ra·angaha aro uni ku·mitchetanio gital MLA-rang aro dingtang dingtang dilgiparangba dongpae bakko ra·angtokaha. Thomas A Sangmani Speaker ong·e ku·mitchetangani ja·man pilak MLA-rangan una namgipa skanirangko on·e ua an·tangni kamko kakket aro nama bewalo chu·sokatgen ine an·tangtangni ka·dongchakenganiko parakattokaha. Assembly-ni gital Speaker-na seokako man·gipa Thomas A Sangma gitcham MDA sorkario Chief Minister-ni advisor ong·e kamko ka·angahachim ine nikna man·aha. Speaker-ni kamko ka·na gita ku·mikchetani ja·man kobor ra·timgipa manderang baksa agangengon pilak kamrango ua pilak MLA-rangna apsan cholrangko on·gen ine Sangma ku·rachakaniko on·angaha. Lok Sabha-ni gitcham Speaker Purno A Sangma sagi baksa ru·utbea bilsirang nangrimahanian uni Assembly-ko dilanio dakchakani ong·gen ineba gital Assembly-ni Speaker kobolna parakataha. Kobolna parakatani gita PA Sangmani siangna skangan anga uni janggi tanganio bilsi 35 batpile unbaksa nangrimaha aro ian angni kamrangko dakchakanirangko ong·gen ine Thomas Sangma kobolna parakataha. Skanggipa changna ua Speaker-ni biapko asonga cholko man·aha ine janapatengon anga ka·donga bak ra·enggipa pilak MLA-rangna anga jakgitelaniko aro apsan cholrangko on·e an·chingni nitobegipa a·dokna dingtanganiko ra·bana man·gen ine Sangma aganangaha. Gital sokako man·gipa MLA-rangna orientation program-ko ong·atna gita ua Delhi Parliamentary Research Society baksa agangrikbengaha ineba Assembly-ni gital Speaker kobolna parakataha. Joljol parakon kata bichongni mingming kobolko rongtalbate niangskana. Ia bilsi Meghalaya Assembly election-ko ong·atanio susagipa candidate-rang bang·dugani a·sel aro dilgiparangko seokgipa manderang prepraani a·sel Trinamool Congress amako man·aha ine TMC-ni dilgipa Mukul Sangma akange aganangaha. Sangmani parakatani gita Khasi Hills jolrangni manderangni dilgiparangko seokani an·tangtangni nangnikanirangko mesokani gita ong·aha. Meghalaya a·dokni saliram jolni gimin janapatskaengon ia jolrango manderang dingtanganiko nikna ka·oksiani gnangan dilgiparangko seokahachim. Indiba apsan biaponin susagiparang bang·dugahani aro ia susagipa manderang dingtanganiko nangenggipa manderangko maikatna man·ja ine TMC-ni dilgipa kobolna parakataha. Kobolna parakatani gita na·simang bang·bata indakgipa biaprangko nikaha, jeon bang·a political dolrang aro bon·kamaoni BJP-ba re·bae susapaaha. Uamang BJP sorkarini bakan ong·engchimoba apsan biaponi susarimpaaha aro iani a·selan vote-rang prepatokaha ine Sangma aganaha. Ia chang Assembly election-o TMC seat-rangko bang·en chena ka·dongsoahachim. Indiba dam 59 constituency-rangoni dam bongakosan chena man·aiaha ine nikna man·aha. Politics-o tangka paisa aro bilrangko jakkalani gimin janapatskaengon jakgitelgipa a·songo tangka paisa aro bilrangkosa jakkalskagenchimode namgipa manderangde politics-ona re·baanian ong·jaenga ine Sangma parakataha. Tangka paisa jakkalsreta ine matnangani ja·manoba NPP-chi dilenggipa sorkario BJP-ni bakrimahani gimin singon a·songni Prime Minister aro BJP-ni gipin dilgiparang tangka paisa jakkalsretaniko nidongjawa ine ku·chakani ja·manoba indakgipa ja·guko de·aniara uamangni ong·telaianiko mesokanisan ong·enga ine TMC-ni dilgipa kobolna parakataha. Brigipa parakon kata bijongni chu·gimik kobolko rongtalbate niskana. Leader of Opposition, LO ba opposition dolko dilgipani bidingo ua aini gimin uia ma·sigipa manderang baksa agangrikuenga ine Bristibar salo Meghalaya Legislative Assembly Speaker-na sokako man·gipa Thomas A Sangma kobolna parakataha. Ia chang Assembly election-o Congress seat dam bonga, TMC seat dam bonga aro VPP seat dam brikosan cheahani gimin ia dol gittam opposition dolni dilgipako a·kangna bil dongkuengachim ineba ua kobolna aganangaha. VPP-ni President Ardent Maliang Basaiawmoit de Congress aro TMC dolrang baksa opposition-na bakrimjawa aro dol tangare kamko ka·angaigen ine parakatman·ahachim. Iani bidingo anga aini gimin uia ma·sigipa manderangni ku·bitianiko bi·ataha. Uamang baksa agangrikman·ahaosa anga an·tangni chanchianiko parakatgen ine Sangma kobor ra·timgiparangna aganangaha. Da·odipet opposition bench-o aro dol gittamonin darangba unbaksa agangrikiaba dongkujaenga ineba ua aganangaha. Opposition dolko dilgipa dongjagenchimode opposition dolan dongjawaha ine gital Speaker-na sokako man·gipa kobolna parakangaha. Opposition dolo komebeoba sak 10 MLA-rang dongna nanga. Uni gimin ia dol gittam bakrime opposition dolko rikjagenchimode opposition dolan dongna man·jawaha ine Sangma kobolna parakataha. Da·alni parakon kata bichongni bon·chotgipa kobolko rongtalbate niskana. A·gilsakni gipin biaprango gitan re·anggipa March-ni 8 tariko All India Protest Conference, AIPC-ni gitaba International Women's Day-ni ba me·chikrangni salko Turani Monsoon Phillips Academy Hall-o maniaha ine koborna parakataha. Koborna parakatani gita ia me·chikrangni salko manianio ICFAI University-ni advisor Biola Sonatsi B Sangma aro Monsoon Phillips Academy-ni principal Gerebela G Momin mongsonggipa sokgipa ong·e bakko ra·angaha ine koborna u·iataha. Koborna u·iatani gita ia chang manianio AIPC-ni member-rang poetry-rangko minge program-rangko bak ra·tokangaha ine koborna parakataha. Da·alni koborrang ianon bon·aia, nisogipa sakantikon mitela, A·chik a·song tangmangchina. Aro na·simang maiba nangchongmotgipa koborrangko u·iatna ba sokatna sikenchim ong·ode na·simangna ia screen-o angni WhatsApp number-ko on·atenga, ba WhatsApp number-on na·simangni nangchongmotgipa koborko u·iatna ba ma·siatna sokatna gita man·gen.